بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Сайре дика хийла шун, мехкахой, АллахӀа беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Дала йоах ший сий долаш долча Къуръан чу вай пайхамарга: بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. Доккха долаш дола, эздий долаш дола, лакхера долаш долча гӀулакх хьай дегӀаца долаш ва-кх хьо, йоах Дала вай элчанга, Даьла салот-салам хилда цунна. Дизза, дизза хоза гӀулакх, эздий гӀулакх хьай дегӀаца долаш ва хьо, йоах Дала вай пайхамарга, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха вай пайхамар вайна массанена ма харий, ший дегӀаца хоза гӀулакх чӀоагӀа долаш хиннав Даьла элча, Даьла салот-салам хилда пайхамара. Ший дегӀаца дизза эздий гӀулакхаш дукха доаккхаш хиннав вай пайхамар, Даьла салот-салам хилда цунна. ТӀаккха из хоза гӀулакх бусалба сага дегӀа хила дезаш дола гӀулакх да из. Бусалба сага дегӀа хила дезаш дола гӀулакхаш да хоза гӀулакх. عن عائشة дувц, رضي الله تعالى عنها، قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Пайхамар хезар сона яхаш, йоах Ӏайшата: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه. Хоза гӀулакх долаш вола бусалба саг, аьлар йоах, ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш вола бусалба саг, درجة الصائم القائم. Цунна маьл йоал хул шоана цунна, аьлар йоах пайхамара, Даьла салот-салам хилда цунна, дийнахьа марха кхоабаш, бийсанна юхагӀетташ Далла Ӏибадат деш волча сага хулаш бола маьл йоал ба-кх, аьлар йоах, ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш волча бусалба сага. Даим дийнахьа марха кхоабаш, бийсанна юхагӀетташ, бийсаш дийнаш яр, дийна яр, чӀоагӀа даим из хӀама леладе аьттув боабеш дола хӀама да-кх из, хало да-кх из сага тӀа. ТӀаккха хьа дегӀаца хоза гӀулакх дарий нагахьа санна, хоза гӀулакх леладеш хьо варий нагахьа санна, из дийнахьа марха кхоабаш даим, бийсанна Далла Ӏибадат деш ура латтача сага хулаш бола маьла юкъе ва-кх хьо, цу даржага ва-кх хьо, нагахьа санна хьай дегӀагахьа хоза гӀулакх долаш хьо варий. Эггара везагӀвар ва шоана, йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Эггара везагӀвар ва шоана, йоах пайхамара, Даьла салот-салам хилда цунна, наха шийгара дукха пайда дӀабоалаш вар. Наха шийгара дукха пайда дӀабоалаш вола саг вий, йоах, из эггара везагӀвар ва шоана, йоах пайхамара, Даьла салот-салам хилда цунна, наха шийгара дукхагӀа пайда дӀабоалар. ТӀаккха дукхагӀа пайда дӀабоалар, нахаца дика вар, нахаца тарлуш вар, ший дегӀаца гӀулакх долаш вола саг ва. Ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш вола саг нахаца тарлу из, наха шийгара дукха пайдаш дӀабоалаш ва из. Иштта عن عائشة дувц, رضي الله تعالى عنها، قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أكمل المؤمنين إيمانا. Иман дилла бусалба сага кхоачаш цун иман, кхоачаш хинна, кхоачаш цун дегӀа дизза иман долаш бусалба саг ва-кх шоана, йоах, أحسنهم خلقا, ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш вола саг я, йоах, وألطفهم بأهله, ший цӀагӀара ахӀлонашца дика волаш вола саг я. Ший дегӀацара дизза иман ший дегӀа волаш вола саг ва-кх шоана, йоах, ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш вола саг я, ший цӀагӀара ахӀлонашца дика волаш вола саг я. ТӀаккха пайхамара, Даьла салот-салам хилда цунна, пайхамара суннатах да-кх нахаца къамаьл деча хана хоза дешашца цу нахаца къамаьл дар. Пайхамара суннат Ӏамалах суннат Ӏамал я из. ТӀаккха иштта Дала а йоах, нахаца оаш къамаьл деча хана, йоах, хоза къамаьл делаш, йоах Дала. Нахаца оаш къамаьл деча хана хоза къамаьл долаш, хоза къамаьл деш хилалаш, йоах. Цар дог дохадергдолаш хӀама оалаш ма хилалаш, йоах Дала. Царна халахетар хургдолаш дола хӀама оалаш ма хилалаш, йоах. Нахаца кӀаьда-мерза хоза къамаьл долаш хилалаш, йоах вайга Дала а. Сага дегӀаца цун гӀулакх хуле нагахьа санна, эздел хуле нагахьа санна, нахаца кӀаьда къамаьл долаш хургва саг. Пайхамара, Даьла салот-салам хилда цунна, Даьла элчано каст-каста оалар, йоах, ший асхьабашка каст-каста хьоахадора, йоах пайхамара: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا. Шоана юкъе эггара дикагӀвар ва шоана, аьле, пайхамара хьоахадора, йоах, каст-каста ший асхьабашка: эггара дикагӀвар ва шоана, шоана юкъе ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш вола саг, аьнна. Из даим пайхамара хьоахадора, йоах, асхьабашка, Даьла салот-салам хилда пайхамара. ТӀаккха оаш оалаш дола хоза дош, оаш оалаш дола хоза дош дий, йоах, оаш луш дола сагӀа да шоана из, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Оаш луш дола сагӀа да шоана, йоах, оаш оалаш дола хоза дош. Из хоза дешаш, йоах Даьла элчано, عليه الصلاة والسلام, дукха яхалаш, йоах. Хоза дешаш дукха яхалаш, йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Ший дегӀаца гӀулакх долаш вола саг вий, цо дукха хоза дешаш яхаргда, цо нахаца тарлуш хургва ший дегӀаца гӀулакх долаш вола саг. عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар йоах, Даьла салот-салам хилда пайхамара: أنا زعيم ببيت في ربض الجنة, ялсмале чу фусам йоагӀарг ма йий, ялсмале чу фусам йоагӀарг ма йий Дала, لمن ترك المراء, къовсам бита волча сага. Сагаца къовсавеннав хьо, из къовсам бита волча сага Дала ялсмале чу фусам йоагӀарг ма йий йоах, وإن كان محقا, хьо цу къовсамага бакъ варе а, из къовсам Ӏа бите йоах, Дала ялсмале чу фусам йоагӀаргья хьона йоах. وببيت في وسط الجنة, ялсмале чу юкъе Дала фусам йоагӀарг ма йий хьона, цӀа доагӀарг ма да йоах, لمن ترك الكذب, харцо йита волча сага, харцо ца йийцача сага. وإن كان مازحا, бегаш беш а, бегаш беш кхыметтел харцо ца ювцаш хьо айннагахьа санна йоах, Дала ялсмале чу хьо юкъе фусам йоагӀаргья хьона йоах. وببيت في أعلى الجنة, ялсмале чу эггара лакхагӀа йолча метте Дала цӀа доагӀаргда хьона йоах, фусам йоагӀаргья хьона, لمن حسن خلقه, ший дегӀацара гӀулакх тоадаь волча сага. Ший дегӀаца гӀулакх гучадаьккха, хоза гӀулакх долаш, ший дегӀаца гӀулакх хоза деш, из тоадаь волча саг вий йоах, Дала ялсмале чу эггара лакхагӀа йолча метте цӀа доагӀаргда цунна, фусам йоагӀаргья цунна йоах. Иззал Далла гарга чӀоагӀа хам болаш, доккха дика долаш да сага дегӀа долаш да хоза гӀулакх. Далла гарга деза да хоза гӀулакх. Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, пайхамара аьннад, Даьла салам-моаршал хилда цунна: ما من شيء أثقل في ميزان العبد المؤمن يوم القيامة. Кхоана доагӀача къематдийнахьа бусалба сага мизан тӀараш дукхача хӀамаех хьалдузаш долаш хӀама ма дац шоана йоах, من حسن الخلق, хоза гӀулакхал чӀоагӀа. Хоза гӀулакхал чӀоагӀа хьа мизан тӀараш дикача хӀамаех хьалдузаш цхьаккха хӀама ма дац йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Эггара чӀоагӀа хьона дика хӀамаш эшача хана, дунен чу хьа дегӀаца хоза гӀулакх долаш хьо хинна варе, кхоана доагӀача къематдийнахьа хьа мизан тӀараш дикача хӀамаех дукха хьалдузадар из хоза гӀулакх да. Вайна юкъе из хоза гӀулакх нагахьа санна хуле, вайна юкъе вай из хоза гӀулакх леладеш нагахьа санна хуле, вай мел долаш дола хӀама цу хозача гӀулакхо хьаметтадоаладергда. Вай мел долаш дола хӀама цу хозача гӀулакхо хьаметтадоаладергда. Вай мел долаш дола хӀама цу хозача гӀулакхо хьатоадергда. Вайна юкъе нагахьа санна хоза гӀулакх леладеш вай хуле. فإن مكارم الأخلاق, из хоза гӀулакх йоах, из хоза гӀулакх да йоах, صفة من صفات الأنبياء والصديقين والصالحين. Из хоза гӀулакх йоах, пайхамарий, عليه الصلاة والسلام, куцах куц да шоана из йоах. Бакълувш болча наьха куцах куц да шоана из йоах. ЦӀена Ӏамал еш бола нах бий, цу наьха куцах куц да шоана из йоах, хоза гӀулакх яхаш дола хӀама. Дала шоашта доккха дика даь болаш бола нах бий, цар куцах куц да из хоза гӀулакх яхаш дола хӀама. ТӀаккха хозача гӀулакхагахьа дуккха пайдаш доал цунгахьа. Дуккха шийгахьа пайда боалаш да хоза гӀулакхаш. Бусалба нах шоайла дукха безар совдоал, хоза гӀулакх нагахьа санна юкъе доале, хоза гӀулакх хуле, шоайла дукха безар совдоал. Масала, Даьла, хоза гӀулакх долаш вар из саг, хоза гӀулакх, хоза Ӏамал хьаекхар цо аьле, сага везалу хьо, шоайла дукха безар совдоал. Шоайла гӀо деш хилар гучадоал, хоза гӀулакх долаш хуле хьо нагахьа санна. Шоайла тӀера хилар гучадоал, хоза гӀулакх долаш дале. Цунца гаргало лелае еза, хоза гӀулакх долаш вар из, ший дега аьле гаргало лелае, шоайла тӀера хилар гучадоал. Бусалба нах шоайла барт хилар гучадоал, хоза гӀулакх долча метте. Барт хилар гучадоал. Амма бакъда, мовча ирча гӀулакх нагахьа санна хьа юкъе доале, из хьа юкъе доале, массадола дика хӀама дӀадоаккх цо, ирча гӀулакхеи, мовча гӀулакхеи. Массадола дика хӀама дӀадоаккх цо. Бусалба нах шоайла эгӀабоал, барт эгӀа, шоайла хьагӀажий болалу ирча гӀулакх, во гӀулакх хьа юкъе даьнначул тӀехьагӀа. Из бахьанца бусалба саг мишта хила веза? Ший дегӀаца хоза гӀулакх деш, ший дегӀаца гӀулакх тоадеш хила веза бусалба саг. Ший дегӀацара ирча гӀулакх, во гӀулакх дӀадоаккхаш, хозача оагӀорахьа ший дегӀаца гӀулакх тоадеш, хьанийсдеш, иштта хила веза бусалба волаш вола саг. Ирча гӀулакх ший дегӀацара дӀадоаккхаш. ХӀана аьлча Далла эггара дукхагӀа дезаш дар сага, бусалба сага ший дегӀаца хоза гӀулакх хилар да. عن جابر дувц, رضي الله تعالى عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة. Пайхамара аьлар йоах, Даьла салот-салам хилда цунна, кхоана доагӀача къематдийнахьа сона дукха безаш а, сона гаргагӀа хургболаш нах ба шоана мажлисашка санна, аьлар йоах пайхамара, أحاسنكم أخلاقا. Шоай дегӀаца хоза гӀулакх долаш йола тоаба, хоза гӀулакх долаш йола нах. Кхоана доагӀача къематдийнахьа сона гаргагӀа хургйолаш, сона дукха езаш хургйола тоаба из я-кх шоана, аьлар йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха пайхамара дукха дезар яхар, пайхамара гарга хилар яхар, из боккха Дала сага беш бола къахетам ба-кх из. Пайхамара шафаӀатах кӀал из хургвар хилар да-кх из. Пайхамарца цхьана цхьан ялсмален чу хургвар да-кх из, пайхамарах дукха везар яхар. Ибн МасӀуда йоах, Даьла раьза хилва цунна, пайхамарга цхьа къонах вера йоах, пайхамар волча, Даьлера салот-салам хилда цунна: «ХӀай Даьла элча, цхьа саг ва, цхьа нах дукха безаш ва из. Цхьа нах дукха безаш ва из, цу наха цхьана цхьан хала вӀаштӀехьадалац цунна. Уж нах ам бакъда дукха беза цунна уж», аьлар йоах. Пайхамара аьлар йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «المرء مع من أحب». Из нах дукха безаш вола саг вий, аьлар йоах, из шийна дукха безаш бола нах бий, аьлар йоах, царца цхьана хургва-кх из кхоана доагӀача къематдийнахьа, аьлар йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из да из. Пайхамара гарга хургва, пайхамара дукха безачарех хургва йоах ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш вола саг. ТӀаккха вай дегӀамашка хоза гӀулакх хуле, Даьла элча вай дукха везаш нагахьа санна хуле, пайхамарца цхьана кхоана доагӀача къематдийнахьа ялсмален чу хургда-кх вай. АллахӀа царех долда вай. Вай пайхамара, Даьлера салот-салам хилда цунна, вай пайхамара адам сутара, даим адам сутара деш хиннав пайхамара. Сенгахьа сутара деш хиннав из? Хоза гӀулакх леладелаш яхаш. Хоза гӀулакх леладелаш, хоза гӀулакх шоашта юкъе лоацаш хилалаш яхаш, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, адам сутара деш вар йоах даим, Даьлера салот-салам хилда Даьла элчанна. ТӀаккха хоза гӀулакхага кхоачаш долаш цхьаккха хӀама дац. Хозача гӀулакхага кхоачаш долаш цхьаккха хӀама дац. Хоза гӀулакх да-кх, хоза гӀулакх да-кх харцо Ӏа йитар, оапашца Ӏа ца буташ хьо хилар, харцо Ӏа йитар хоза гӀулакх да из. ХӀана аьлча из харцо динагахьа могаш яц из. Иштта гаргало Ӏа хоттар, гаргало Ӏа лелаяр, хаттача тӀа из гаргало ца тедар, из хозача гӀулакхах юкъе доагӀаш да. Иштта мискача сага Ӏа дог хьастар, къеча миска саг, цунна Ӏа дог хьастар, цунна Ӏа гӀо дар, из хозача гӀулакхашта юкъе доагӀаш да. Иштта курал ца хилар, хьо кура ца хилар, курал хьай дегӀагахьа Ӏа дӀаяккхар, из а хозача гӀулакхашта юкъе чудоагӀаш да. ХӀана аьлча кура волаш вола саг, Дала лорадолда вай, пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر». Мискъала зарратал миссел йоах, ший дегагахьа курал дакъа хинна волаш вола саг вий йоах, ялсмале чу гӀоргма вац из йоах Даьла элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьанца курал дика яц. Кура хьо ца хилар, из а хоза гӀулакхашта юкъе чудоагӀаш да. Дукха да уж хоза гӀулакхаш, дукха да уж хоза гӀулакхаш, Ӏадийцача дукха да уж. Из бахьанца сага ший дегӀагахьа хоза гӀулакх долаш хила веза. Хоза гӀулакх аьннад Даьла элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хоза гӀулакх дий йоах, ялсмален карт я шоана йоах. Хоза гӀулакх ялсмален карт я йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, гӀулакхаш йоах, Дала сага луш дола рузкъа санна да шоана йоах гӀулакхаш. ГӀулакх дий, Дала сага луш дола рузкъа санна да из йоах. Сага Дала хьакхоачаш дола рузкъа санна да из. Масала, цхьаннена Дала дукхагӀа лу рузкъа, цхьаннена Дала кӀезигагӀа лу рузкъа. Иштта да шоана йоах гӀулакхаш. Цхьаннена Дала дукхагӀа лу уж гӀулакхаш, цхьаннена Дала кӀезигагӀа лу уж гӀулакхаш. Иштта да уж гӀулакхаш йоах. ТӀаккха гӀулакх шийна Дала денна волаш вола саг, хоза гӀулакх шийна денна волаш вола саг, Дала дика даь волаш вола саг ва из. АллахӀа ший къахетам баь, АллахӀа шийна доккха дика даь волаш вола саг ва из, хоза гӀулакх ший дегӀагахьа волаш вола саг. ХӀана аьлча, вай пайхамара, Даьлера салот-салам хилда цунна, шийга пайхамарал доссале хьалха меттел, ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш хиннав пайхамар, Даьлера салам. Пайхамарал десса хиннадац цунга, хӀаьта ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш хиннав Даьла элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха пайхамарал десса доацаш а хиннав из ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш, эздий долаш, хоза долаш, хоза гӀулакхаш хиннад цунга, Даьлера салот-салам хилда вай пайхамарга хинна долаш дола гӀулакхаш. Пайхамара, Даьлера салот-салам хилда цунна, пайхамара йоах: «Со Дала пайхамар ваь адамашта вайтав со, йоах, пайхамар ваь адамашта вайтав со, йоах, хӀана вайтав со, йоах, царна юкъе латташ дола хоза хӀамаш, хоза хӀамаш хьалдиза аьнна, царна юкъе долаш дола хоза гӀулакхаш хьалдиза аьнна, хьакхоачашде аьнна, иштта вайтав со, йоах, пайхамар адамашта, пайхамар ваь вайтав со, йоах. Хоза гӀулакхаш хьакхоачашде, хоза гӀулакхаш хьалдиза аьнна вайтав со, йоах Даьла элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ший дегӀаца эздий долаш, хоза да гӀулакхаш долаш хиннав вай пайхамар, Даьлера салам хилда цунна. Ӏан Ибн МасӀудах дувц, رضي الله تعالى عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول, пайхамар вар йоах яхаш: «اللهم أحسنت خلقي». ХӀай Веза Даьла, са кхоллар хоза даьдар Ӏа, са кхоллар хоза даьдар Ӏа, «فأحسن خلقي», са гӀулакх хоза делахь яхаш дехар цо йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Са кхоллар хоза даьдар Ӏа, са гӀулакхаш хоза делахь яхаш дехар йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ше дийца эггара сий долаш, хоза дола гӀулакхаш дола хинна пайхамар ва из, хӀаьта дехар йоах пайхамара, Даьла салот-салам моаршал хилда цунна. Дала цу вай пайхамара жоп а деннад, ше дийца хоза гӀулакх долаш хиннав. ТӀаккха пайхамара, Даьла салот-салам моаршал хилда цунна, пайхамарца Ӏохайша дагӀар тхо йоах, пайхамара гаргара асхьабаш Ӏохайша дагӀар тхо йоах. Цхьа саг тхона юкъера йист ца хулаш дӀанийсденна дагӀар тхо йоах, саг йист хулаш вар йоах шоашта юкъе. ТӀаккха цхьа нах тӀабаьхкар йоах пайхамар волча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамарга хаьттар цар йоах: «من أحب عباد الله إلى الله تعالى؟» Пайхамарга хаьттар цар йоах: «Даьла лаьшта юкъе Далла эггара дукхагӀа безаш бола лай малагӀаш ба?» — аьнна хаьттар цар йоах. قال عليه الصلاة والسلام, пайхамара аьлар йоах: «أحسنهم أخلاقا». Далла эггара ший лаьшта юкъе дукхагӀа безаш бола лай ба-кх шоана, аьлар йоах пайхамара, шоай дегӀаца хоза гӀулакх долаш бола лай. Шоай дегӀамашца хоза гӀулакх, эздел болаш бола нах эггара Далла дукха безаш бола лай из ба, аьлар йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иззал чӀоагӀа деза да из хоза гӀулакх яха хӀама. Абу Заррага, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, Абу Заррага аьлар йоах: «يا أبا ذر، ألا أدلك على خصلتين؟» Шин хӀаман тӀа тӀанийсве Ӏа со, аьлар йоах пайхамара. Ши хӀама хьеха Ӏа сона, шин хӀаман тӀа тӀанийсве Ӏа со. «هما أخف على ظهري», леладеш, хьаийца леладеш атта да хьона ши хӀама, аьлар йоах, хьо леладе волавалча. «وأثقل في الميزان من غيرهما». Кхыдолча хӀамашта тӀехьа хьа мизан тараза дикача хӀамах яха дукха хьалдузаргдолаш да хьона ши хӀама, аьлар йоах пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна. قال, Абу Зарра аьлар йоах: «بلى يا رسول الله». Дувца, хьеха сона, аьлар йоах пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам. قال, пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна: «عليك بحسن الخلق وطول الصمت». Пайхамара аьлар йоах: хьай дегӀаца хоза гӀулакх долаш хилалахь, аьлар йоах, хьай багара меттана доал деш, къамаьл кӀезига деш хилалахь, аьлар йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Къамаьл кӀезига делахь, аьлар йоах, хӀана аьлча дукха къамаьл деш вола саг дукха гӀалат воалл из. Къамаьл кӀезига делахь, аьлар йоах, меттана доал деш хилалахь, хьай дегӀаца хоза гӀулакх долаш хилалахь, аьлар йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Леладеш, хьаийца леладеш атта ши хӀама да хьона из, кхоана доагӀача къематдийнахьа эггара чӀоагӀа хьона эшача хана хьа мизан тараза дикача хӀамах яха хьалдузаш хургда хьона из, аьлар йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала царех вай долда. Из хоза гӀулакх Дала сага денна, Дала сага даь долаш дола дика да из, йоах пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Из хоза гӀулакх яхар Дала бусалба сага даь долаш дола дика да шоана из, йоах. Из хоза гӀулакх, йоах, Дала бусалба сага денна долаш дола совгӀат да из, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала бусалба сага денна долаш дола хоза совгӀат да из, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамара йоах, Даьла салам-моаршал хилда цунна, хоза гӀулакх да, йоах, цу хозача гӀулакхо, йоах, иманага узавеш да шоана, йоах. Хоза гӀулакх да, йоах, сага дегӀа дола хоза гӀулакх. Цу хозача гӀулакхо иманага узаву, йоах, саг. Иман да, йоах, иман. Имано ялсмалега узаву шоана, йоах, саг. ТӀаккха из фу яхар да? Хьа дегӀаца хоза гӀулакх нагахьа санна даре яхьа, дизза хьа дегӀа иман гуш доал, дизза иман долаш ва хьо. Дизза иман гуш доале, хьа дегӀа иман хуле, цу имано ялсмале чу вуг хьо. ТӀаккха из фу яхар да? Хьа дегӀаца хоза гӀулакх даре, АллахӀа ялсмале чу лургья яхар да из хьона. АллахӀа ялсмале чу вахийтаргва яхар да. Хозача гӀулакхо иманага узаву, имано ялсмалега узаву саг. Хьа дегӀаца хоза гӀулакх даре, Дала ялсмале чу бекхам бергба хьона. Хоза гӀулакха юкъе доагӀаш да, хоза гӀулакх да хьай багара меттана Ӏа доал дар. Нахаца хьо имерза хилар, нахаца хьо тарлуш хилар, из а хоза гӀулакх да. Эша къамаьл Ӏа ца дар, из а хоза гӀулакх да. ХӀана аьлча пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أكثر ما يدخل الناس الجنة», эггара дукхагӀа Дала ялсмале чу бохийтаргбола нах малаш ба, йоах? Эггара Дала дукхагӀа ялсмале чу бохийтаргбола нах ба-кх шоана, йоах, «تقوى الله», Даьлах кхераш вола саг, йоах, «وحسن خلقه», хоза гӀулакх ший дегӀахьа долаш вола саг. Эггара дукхагӀа Дала ялсмале чу бохийтаргбола нах уж ба шоана, йоах. Эггара дукхагӀа Дала лорадолда вай, Дала жовхӀарца бохийтаргбола нах ба шоана, йоах, малаш? «الفم والفرج». Хьа багара мотт бахьанца, хьа Ӏоврат бахьанца, эггара дукхагӀа цу шин хӀаман жовхӀарца бохийтаргбола уж ба шоана, уж нах ба шоана, йоах. Из бахьанца хьай багара меттана доал деш, багеца зе ца а деш, хьо нахаца тарлуш, эша къамаьл ца деш хьо нагахьа санна хуле, хоза гӀулакх да хьа дегӀа. ТӀаккха эггара керттера оттаяьр, эггара керттера оттаяьр Даьлах кхерар да. Даьлах кхерар да. Даьлах кхерар хьа дегӀа хуле, дӀахо мел долаш дола дика гӀулакхаш хьа дегӀа хургда. Хоза гӀулакх хургда, эздий гӀулакхаш хургда. Массадола дика хӀама, массадола Дала могадеш дола хӀама хьа дегӀа хургда Даьлах кхерар даре. Даьлах кхерар даре, массадола харцача хӀамах яха хьай дегӀ лорадеш хургва хьо. Массадолча, массадола дика хӀамашка Дала кхевергва хьо нагахьа санна хьа дегӀа хоза гӀулакх, Даьлах кхерар хуле. Эггара керттера саго оттаде деза Даьлах кхерар да, Цул тӀехьагӀа хоза гӀулакх а, дӀахо мел дар а хьай дегӀа хилийта деза. Ӏумар, Даьла раьза хилва Ӏумара. Ӏумар йоах, ший деза гӀулакх эздел долаш хиннав-кх Ӏумар. Из Ӏумар йоах, ше волча хьаьший баьккхача, ше волча цхьа нах баьккхача, йоах, царна хьалхашка уж Ӏохацар, йоах, Ӏумар. Царна хьалхашка Ӏоховш вацар, йоах, Ӏумар. Мел из ше волча хьавена волаш вола саг, мел из зӀамига варе, йоах, шийла, мел из воккха варе, йоах, шийла, царца Ӏохацар, йоах, Ӏумар. Царна лерхӀам беш, цар сий деш, царца цхьана гӀулакх лоацаш, эздел лоацаш, иштта Ӏумар ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш вар, йоах, Ӏумар. Ибн Ӏаббаса дувц, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цунна, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар, йоах: ليس منا, согара ма вац, من لم يرحم صغيرنا, зӀамигачунца къахетаме воацаш вола саг, зӀамигачунца къахетаме воацаш саг, ويوقر كبيرنا, воккхачунца хоза гӀулакх долаш, лерхӀам боацаш вола саг, ويأمر بالمعروف, дика хӀама хьаде яхаш амар деш воацаш вола саг, وينهى عن المنكر, во хӀама ма де яхаш нахьи деш воацаш саг, согара вац из, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ЗӀамигачунца воккхагӀвар къахетаме веце, цунна къахеташ веце, зӀамигавар воккхагӀчунца лерхӀам беш, хоза гӀулакх долаш, из лоархӀаш, из веце, пайхамара шийгара вац, йоах. Даьла салам-моаршал хилда цунна, Дала лорадолда вай, кхераме болх ба из. Кхераме болх ба. Ялсмале гӀоргдолаш диъ хӀама да, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Диъ хӀама да, йоах, ялсмале гӀоргдолаш. Эхь хетташ хинна йола юхь, йоах, ялсмале гӀоргья, йоах. Бакълувш хинна бола мотт ялсмале гӀоргба, йоах. СагӀа луш хинна дола кулг ялсмале гӀоргда, йоах. Къахетаме хинна долаш дог ялсмале гӀоргда, йоах. Уж вай Ӏодийца хӀамаш сага дегӀа хургда уж, нагахьа санна Даьлах кхерар совдаьккха, эггара хьалха Даьлах кхерар цо совдаьккха, цул тӀехьагӀа уж Ӏодувцаш дола хӀамаш цун дегӀа хургда. Даьлах кхерари хоза гӀулакхи хьа дегӀа хуле, уж вай Ӏодийца хӀамаш хьа дегӀа долаш хургва-кх хьо Даьла къахетамца. Из хоза гӀулакх тахан вай бӀаргагуш да-кх из, кӀезига-кӀезига, кӀезига-кӀезига чӀоагӀа вайна юкъе лелалуш латт из, кӀезига-кӀезига дӀадоалаш латт из. Амма бакъда хӀаьта а из хоза гӀулакх леладеш дукха ба вайна юкъе Даьла къахетамца. ЗӀамига а, воккха а, дукха ба вайна из хоза гӀулакх вайна юкъе леладеш дукха ба вайна. Массала къамашта юкъе, къаьстта вай къаман юкъе из хоза гӀулакх долаш да-кх из Даьла къахетамца. Амма бакъда кӀезига гӀеллуш латт. ТӀаккха из гӀелдалар хургдац, нагахьа санна вай дӀахьехе, вай дӀадувце, зӀамига болча хана вай цӀагӀара дезалашка хоза гӀулакх дӀахьехаш, дӀа а дувцаш, мишта хила веза. ЦӀагӀа волаш, ара волаш, наха юкъе волаш, кхыча мехка дӀавахача, кхыча юрта дӀавахача, хьо мишта гӀулакх леладеш волаш хила веза цу дас-нанас, нагахьа санна цу дезалхоша дӀахьехе, хьаийцаргда цар. Ӏа дӀа ца хьехе, хьаийцаргдац. Ӏа царна нийсдар, хозадар, цӀендар, пайда хулаш дола хӀама Ӏа царна дӀахьехаш ца хилча, царна хӀама хац, цар фу ду, цун когаметта во дар, харцдар, Дала могадеш деш доацаш дола хӀама хьаийце дӀаболалуш. Из бахьанца Ӏа царна нийсдар дӀахьехе, хоза гӀулакх дӀахьехе, кӀезига ийца дӀаийцаргда цар. Из бахьанца цу даь-наьна хьакъ декхар да из, шоай дезалашта хоза гӀулакх дӀахьеха аьнна. Из хоза гӀулакх а массанахьа цхьаннахьа леладеш доаллаш дац из хоза гӀулакх. Массанахьа леладе деза из хоза гӀулакх. Массанахьа леладе деза из. Хьай цӀагӀа леладе деза, ара леладе деза, хьай юрта леладе деза, кхыча юрта вахача кхыча юрта леладе деза, кхыча мехка хьо вахача кхыча мехка кхыметтел из хоза гӀулакх леладе деза. Кераста нах болча кхыметтел хьо вахача а, царна хьалхашка хоза гӀулакх леладе деза, хӀана аьлча, Даьла, бусалба саг ва-кх из, иман дилла бусалба саг ва из, хоза гӀулакх делаш долаш вар из, яӀни хоза гӀулакх Ӏа дӀахьокхаш хилча, имане вийна, кӀезига бусалба дина чу вена а масал хургда цунна, хӀана аьлча вай пайхамар иштта хиннав, عليه الصلاة والسلام. Ший дегӀаца бусалба нахаца а, кераста нахаца а массанахьа хоза гӀулакх долаш, дизза эздий гӀулакхаш ший дегӀа долаш, иштта хьавенав вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Иштта хила деза вай. Массанахьа леладе деза из гӀулакх. Массанахьа леладе деза из хоза гӀулакх. Ийрча гӀулакх ший дегӀаца дӀадаьккха, хоза дола оамал, хоза гӀулакх хьаийца, массанахьа хоза гӀулакх дӀахьекхаш, иштта хила веза бусалба волаш вола саг. ХӀана аьлча, пайхамара леладаь хӀама, عليه الصلاة والسلام, вайна масал долаш да из. Вайна масал да из. Везача Дала ше из хоза гӀулакх вай къаман юкъера АллахӀа дӀа ма доаккхалда из. АллахӀа вай къаман юкъера дӀа ма доаккхалда из. АллахӀа из хоза гӀулакх, АллахӀа из хоза гӀулакх дӀахьеха, АллахӀа из хоза гӀулакх хьаэца, АллахӀа из хоза гӀулакх вайна юкъе леладе, АллахӀа иман лолда вайна, ислам лолда вайна, тавхьид лолда вайна. АллахӀа барт цхьа болба вай, АллахӀа нийса хӀама де тӀанийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.